สวัสดีครับ Ca chehˇ leh teˇ g'aˇ le le. Awˬ lawn peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yawˇ a hkawnˍ peꞈ laˇ leh, chi leh maˇ awˬ moˍ yaˇ geh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ cehˇ daꞈ la ve le. Leh ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ awˬ to htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ yoˬ le. Yawˇ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ tan ngaˬ a hkawnˍ peꞈ laˇ ve maˇ taˆ la kaꞈ mvuh jaˇ le le. Teˇ hpawˇ htaˇ le, paw sha paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, Saˍhteˇluˆ. Yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ ehˉ awˬ nyi tawˆ e peu teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ nyi mawˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ yaꞈ teˇ hk'aˇ hpfuhˆ caˇ chehˇ ve le. Yawˇ haˍ g'awˇ yaˇ ve oˇ teˇ g'aˇ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ce k'oˆ ma. Yawˇ cawˬ maˇ haˍ g'awˇ tcuh laˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh naˉ. Hk'e te haˍ g'awˇ yaˇ oˇ cawˬ hk'aˬ yaꞈ hpfuhˆ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ jaˇ suhˍ awˬ caw nyi leh, chaw g'uˇ paˍ teˇ g'aˇ aˉ poꞈ kaꞈ maˇ veuꞈ, haˍ htaw kaꞈ maˇ fuiˉ, awˬ k'o nyi te leh yawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ law k'oˆ ma. Haˍ g'awˇ yaˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ma. Yawˇ haˍ g'awˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw g'uˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, oˇ hk'e te chaw g'uˇ paˍ oˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ juˇ k'ai chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ ve kaˇ le, รถพยาบาล naˉ ฉุกเฉิน, chaw naˍ paˍ g'awˬ leh shiˉ yoˬ shiˍ k'a ve g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, chaw g'uˇ paˍ oˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ma. Yawˇ chaw g'uˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to maˇ naˬ tcuh laˇ pa taw leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ chaw naˍ paˍ oˇ ve le shiˉ yoˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, shu chaw suh ve caꞈ leh cawˇ chaw suh ve bawehˇ hk'aw ca g'awˆ teh ve g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ma. Yawˇ naˬ ve htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ suh suhˍ law. G'uiˬsha chiˇ mvuh naˉ. K'oˆ gaˇ cawˬ, chaw suh teˇ g'aˇ ceh teˇ cawˬ mehˍ le G'uiˬsha chiˇ mvuh maˇ g'a ve. Chaw g'uˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a k'oˆ ma. K'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw mui chehˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ ve le. Saˍ leuˉ leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ yaˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui suh kuiˬ chaw mvuh naˆ hoꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, saˍ leuˉ leh yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naˍ laˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ bon chiˇ mvuh ceh tiˉ mawˬ gaˇ ve mehˍ k'oˆ ma teˇ nyi le le. Yawˇ ve kanˉ awˬ pon, yawˇ ve awˬ lawn, shu maˇ shiˍ shiˍ ve, shu aꞈ ca hto maˍ piˇ ve, shu aꞈ ca ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ naˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te naˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a chi ngaˬ awˬ moˍ yaˇ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ oˇ hk'e k'awꞈ dawˇ k'ai ve le. Nawˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu aꞈ shaˉ hkiˉ hk'aˬ maˍ piˇ ve, oˇ hk'e te mawˬ tcuh gaˇ k'oˆ ma. Leh ngaˬ yonˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ laiˉ g'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw teꞈ keu leh loꞈ e leh te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ loꞈ e paˍ loꞈ e gaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ aꞈ. Te chehˇ leh, te k'a te leh, heˆ tehꞈ ve hpehˇ baˬ ve maˇ te gaˇ-oˬ, cawˬ maˇ. Hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh, kanˉ te chehˇ paˍ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhˬ e te leh, awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ leh, mehˆ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ htawˇ kaꞈ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui oˇ hk'e te k'ai g'a tuˬ le. Leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ la leh te gaˇ paˍ teˇ g'uiˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e g'a taˍ cawˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ. Leh nawˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ htaˇ teˇ geh teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ fuiˍ teh taˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ to htawˇ leh mui na paˍ htawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na heuˆ na g'a leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ dawˇ, nawˬ hui laiˉ pawˆ g'a k'ai le, bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ maˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ le. Yaꞈ htaˇ Liꞈ hpu g'aw k'ai hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ laiˉ g'aˇ g'aw shiˍ k'o awˬ lawn le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ naˉ le, Keˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ pon paˇ lo chaw moˍ lonˉ juˇ loꞈ la leh, chaw moˍ lonˉ yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaˇ gaˇ leh beuˆ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Keˍneˍsaˍrehˆ ve g'uiˬ pon paˇ lo chehˇ leh, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ mawˬ ve, k'o yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh, haw loꞈ k'oˍ ve chi Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ ca cawˇ e le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ a k'oˆ piˇ leh, iˉ kaˆ hk'aw jeˆ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw mui leh bon maˍ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ a k'oˆ piˇ ve, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw jiˆ loꞈ e leh geuꞈ hpehˇ, geuꞈ hpehˇ k'oˆ piˇ le. Hk'e Peˍtruˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ te-o k'oˆ ma, teˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ te tuˬ loˬ. Yawˇ te pa taw ngaˇ g'a ve le, ngaˇ g'a maˇ jaˇ leh, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ ceh teˇ g'aˇ keu maˇ daw leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ la leh k'awꞈ keu leh, biˇ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ nyi maˬ cawˬ, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e le naˇ, biˇ jaˇ leh maˇ jaˇ leh, chi awˬ lawn chi teˇ nawˬ hui shiˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ ka naˉ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo le, Siˉmonˍ yawˇ awˬ ceuˬ oˇ ve mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ k'awꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ ve, Siˉmonˍ Peˍtruˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo yawˇ boˇ shiˆ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh lo tawˆ k'ai-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Peˍtruˆ yawˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkui paˇ lo boˆ sheˆ leh, yawˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ le. Liꞈ mehˆ tawˇ cawˇ chi teˇ cawˇ a yehˉ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw venˇbaˆ uiˍ ve chaw k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve k'o เป็นคนบาป, Kaˇlaˇ k'o sinful man k'oˆ le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Venˇbaˆ chaw uiˍ ve i maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Peˍtruˆ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ma, yawˇ chaw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ ve chaw yaˇ ve pa haˉ cawˬ, venˇbaˆ uiˍ venˇbaˆ i maˇ heˆ mehˍ le. Venˇbaˆ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a jawˬ sheˍ k'oˆ ma. Awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ nawˬ hk'a dehꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ cawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hk'e le naˉ, yawˇ cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ kuiˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ baˬ k'oˆ le, tawˆ-e k'oˆ le, yawˇ geh taˇ laˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ nyiˇ law chi teˇ cawˬ mehˍ le. Shu htaꞈ g'aꞈ baˬ cawˬ teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to daꞈ jaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o shu htaꞈ daꞈ jaˇ ve, yawˇ maˇ daꞈ pa taw shu htaꞈ maˇ kuiˬ ve. Hk'e Peˍtruˆ cawˬ yawˇ jawˬ ve naˉ, yawˇ maˇ daꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ kuiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui kaꞈ Peˍtruˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Chi venˇbaˆ hpehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o maˇ k'o Aˍdanˍ Eˇvaˍ venˇbaˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ venˇbaˆ, Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, caˬ nuˇ na nuˇ hpehꞈ kaꞈ caˬ nuˇ na nuˇ kaꞈ venˇbaˆ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ k'o chi บาปดั้งเดิม le, awˬ hkuiˉ puiˍ ve venˇbaˆ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ maˇ kuiˉ maˇ paw la sheˍ kaꞈ, venˇbaˆ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ cawˬ ve, venˇbaˆ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ pa taw leh paw la kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ gaˇ ve, chi ve yoˬ. A yehˉ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a mawˬ k'oˆ ma. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, Peˍtruˆ cawˬ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ htaˇ bon kuˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai hk'a shuˍ shuˍ le. Iˉsaˍyaˆ hk'awꞈ shehˆ te leh awˇ ngaˇ ngaˬ hui g'aw yaꞈ nyi. Iˉsaˍyaˆ yawˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to chi chaꞈ chiˆ jaˇ law, venˇbaˆ yaˇ law yawˇ jawˬ ve naˉ. Chi Chi htaꞈ a yehˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon moˍ awˬ hk'aw lo te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn peuˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'a buiˆ k'ai tcuh k'oˆ ma, g'a sheh k'ai tcuh k'oˆ ma. Oˇ hk'e te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhˬ te leh, leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te k'ai g'a yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ hui g'a mawˬ yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ jaw ve teˇ g'aˇ htaˇ k'o, yawˇ a ve yawˇ nyi ma hk'aw kaꞈ kawˆ ve le le, kawˆ leh, ka naˉ 10 Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Peˍtruˆ geh k'awꞈ loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Peˍtruˆ a, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve naˉ. Liꞈ hpu chi teˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ jiˆ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw jawˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ to chaw maˇ kuiˬ law. G'uiˬsha kawˆ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ maˬ nyi ma cawˬ k'oˆ ma tawˆ la ve. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la htaˇ, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha geh laˬ teˇ yanˇ, bon ca lawˬ la teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ ca na teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e jawˬ laˇ nawˬ hui. G'uiˬsha kawˆ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve teˇ cawˬ laˇ, jawˬ laˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan, G'uiˬsha kawˆ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ k'oˆ ve ngaˬ hui, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a yehˉ te k'oˆ ve ngaˬ hui, chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ maˇ teh. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ loˍ la ve, pehˆ la ve kaꞈ hkiˉ ve k'oˆ ma. Hk'e ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi k'oˆ ma, chi teˇ maˬ te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ. Chi teˇ g'uiˬ g'a dawˇ nyi k'oˆ ma. Chi yoˬ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te k'ai k'oˆ chehˇ ve chi ve awˬ tcuhˉ kuiˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaˇ nu yaˇ nehˬ วัยรุ่น teˇ g'uiˬ le, miˬguiˬ ve taˇ pehˍ awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ G'uiˬsha a loˍ mehˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ mehˆ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ yoˬ. Social hk'aw nawˬ nyi tawˇ hkawˇ bvuhꞈ leh hk'e te k'oˆ daꞈ chaw ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ mehˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve mehˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve mehˆ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kawˆ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ca dehˇ ca maˍ la tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ chaw ngaˬ hui geh chehˇ a ve 24 naˍ riˍ lehˬ, Facebook teˇ g'uiˬ, Line teˇ g'uiˬ chaw, internet teˇ g'uiˬ chaw nawˬ, a ma le, offline ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw offline maˇ cawˬ. 24 naˍ riˍ online te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui jawˬ maˇ jawˬ ceh le. Chi yoˬ. A yehˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ma, daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te k'ai ve le. Yawˇshuˆ liꞈ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw bawˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ taˆ la ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 5 hk'aw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ maˇ bawˆ loꞈ e te, maˇ bawˆ loꞈ e shiˍ htaˇ, Yawˇshuˆ chi hk'e k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ te-oˆ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ maˇ bawˆ k'ai shiˍ htaˇ, daꞈ kehˬ awˬ lawˉ te, daꞈ kehˬ chaw awˬ lawˉ g'a laˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a k'o chi hk'e k'oˆ ma, na g'a le. G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ law, yawˇ chi hk'e te kanˉ hk'a gu teh laˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ laˬ k'oˆ ma. Na yuˬ leh g'aꞈ te ce teˇ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'uiˬ na yuˬ leh yawˇ hui daꞈ kehˬ tuˬ te leh, yawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui shiˍ hk'a shuˍ shuˍ hk'a ngaˇ ngaˇ bawˆ g'aˇ ve, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ, chaw yaˇ ve dawˇ hkawˇ htaꞈ ca cuˇ k'o, chaw ca dawˇ maˇ gaˬ k'oˆ ma. Laˇ ve a ceh juˇ cawˬ juˇ cawˬ leh laˇ ve chaw paˆ. Chi G'uiˬsha te maˇ k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai g'a-oˬ. Leh laˇ ve cuˇ ve paˆ ve chaw shu ca nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ baˬ hpawˇ dawˆ leh paˆ loꞈ e maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ hk'aw hpawˇ paˆ tawˆ la ce k'oˆ ma. Awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ leh dawˆ paˆ tawˆ la ce k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ chi teˇ cawˬ leh chi hk'e te g'a ve, chi yawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te k'ai ve, maˇ dawˇ tawˆ tawˆ ve kanˉ lonˉ kaꞈ yawˇ hui te k'ai g'a ve hk'a sha sha. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ bawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Aiˬ venˇ g'a k'awꞈ bawˆ le. Ka naˉ suhˍ hk'aw le, Aiˬ venˇ ca bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ bawˆ maˇ g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suh ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, ka naˉ suhˍ hk'aw ngaˬ shiˍ tuˬ chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ te ve Aˍhkaˍ le, Aˍhkaˍ yaˇ mehˍ mehˍ le, Aˍhkaˍ meh ve chaw naˉ, Aˍhkaˍ meh ve chaw venˇbaˆ te ve, k'oˆ kaˇ G'uiˬsha daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ loˍ naˉ, yawˇ venˇbaˆ te htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ bawˆ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ Yawˇshuˆ daꞈ kehˬ tuˬ g'a k'awꞈ te k'oˆ ma. Daꞈ kehˬ tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aiˬ venˇ bawˆ g'a ve k'oˆ ve, Aˍhkaˍ venˇbaˆ te teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ pawˆ hehˉ tehꞈ suh ve k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma te hk'e te hpehꞈ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chaw Aiˬ venˇ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'a ngaˬ ngaˬ bawˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ chi ve, aˬ ma te ngaˬ hui bawˆ maˇ g'a ve le. Awˬ hoˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ g'a nuˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o daꞈ kehˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ shehˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bawˆ g'aˇ ve, ka naˉ suhˍ, daꞈ kehˬ ve a yehˇ maˇ te leh bawˆ maˇ g'aˇ ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui aꞈ bon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le henˇ shiˍ tcuh gaˇ le, leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le laiˉ g'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi a G'uiˬsha kanˉ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ te tcuh laˇ ve, hk'aˬ hk'e te aˉ te g'aꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn nawˬ hui nyi mawˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ. G'uiˬsha tcuh piˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha te tcuh a ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha ve maˇ chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ geh maˇ chehˇ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ceh teˇ meh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh chaw ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ laˇ k'oˆ ma. Canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ ve meh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ vaˇ ve. Chi a yehˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, g'uˇ suhˍ hpawˇ beuˆ k'ai g'a tuˬ chi G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve chi naˍ baˬ teˇ g'a teh ve. Peˍtruˆ yawˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ teh ve. Peˍtruˆ awˬ lawn ca nyi, ca g'aw nyi leh nawˬ k'oꞈ e k'o, yawˇ kanˉ te hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ k'o a mawˬ k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai sheˍ le. K'oˆ gaˇ ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu g'a geuꞈ g'a jawꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve cuˇ yiˍ pa taw, nawˬ ve kanˇ paˆ pa taw leh g'aˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'a shuˍ shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ cheuˬ leh g'aˇ ve maˇ heˆ. K'o nyi ma taˇ uiˍ. Nawˬ te cawˇ cawˇ, nawˬ G'uiˬsha nawˬ bon shaˍ naˍ laˇ k'o, nawˬ nyi ma shaˍ nuˇ nehˬ cawˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha shaˍ tawˆ shaˍ yawˆ yan cawˇ ve, chi yoˬ G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baˬ teˇ teh ve. Peˍtruˆ teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve chaw ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ le. Yawˇ ngaˇ ca ca la k'o ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'uiˬ puˍ paˇ chi laˬ chaw Peˍtruˆ lo ca hpehꞈ la ca ca la k'oˆ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ nyi mawˬ laˇ. Awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ nyi mawˬ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Peˍtruˆ ngaˇ ca paˍ chaw ngaˇ ca ca la k'oˆ ma Keˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ puˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Keˍneˍsaˍrehˆ g'uiˬ puˍ laˬ chaw ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ htaꞈ ca ca la k'oˆ ma, ca hpehꞈ la k'oˆ ma. Peˍtruˆ ngaˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˇ ca g'a k'o le, ngaˇ oˇ ve chi awˬ suh yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ chiˇ te caˇ ve le, shu aꞈ hawˇ caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ aꞈ ca g'a ve chi Peˍtruˆ aꞈ a shaꞈ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ma, peu daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha mawˬ laˇ. Peˍtruˆ ngaˇ ca chaw ngaˇ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Peˍtruˆ ca chaw Yeˍsuˆ a shaꞈ k'awꞈ g'a ve. Ngaˬ ngaˇ ca paˍ mehˍ le, ngaˇ bawˆ paˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ ca paˍ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw saˍ laˍ teˇ g'uiˬ ca bawˆ chehˇ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ ca chaw, ngaˇ ca ve chaw geuꞈ g'a yehˇ k'oˆ ve le. Geuꞈ g'a yehˇ naˉ. Hk'e k'o, chaw ca paˍ chaw nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a yehˇ cawˇ le? Chi g'uˇ suhˍ k'ai k'o, nawˬ chaw ca paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw ca, ca ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh yawˇ hui ve htaꞈ cuˬ haꞈ g'a tuˬ k'oˆ a k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, chaw ca ve chaw nawˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve k'oˆ ma. Ngaˇ ca paˍ geuꞈ yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh peuˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ ve, ngaˇ ca paˍ geuꞈ awˬ lawn g'a shiˍ ve, ngaˇ uiˍ ngaˇ e geuꞈ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a henˇ shiˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ aˬ htoꞈ ma cuˇ leh chaw htaꞈ ca ve le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma cuˇ leh chaw htaꞈ hpeh yuˬ ve le? Nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laˇ? Nawˬ ve hpu shi laˇ? Maˇ heˆ leh, nawˬ chaw zuhꞈ maˇ maˆ chaw bvuhꞈ puiˉ jaˇ leh zuhꞈ maˇ maˆ ve ceh tiˉ bvuhꞈ maˍ piˇ laˇ, โครงการ teˇ le, ขายฝัน naˉ, zuhꞈ maˇ maˆ ceh tiˉ hawˇ caˇ ve laˇ, shu htaꞈ g'awˬ tuˬ. Oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ cuˇ leh shu htaꞈ hpeh yuˬ chehˇ laˇ? Nawˬ oˇ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh shu htaꞈ hpeh yuˬ k'o, Peˍtruˆ geuꞈ yuˬ leh ngaˇ hpeh yuˬ hk'a shuˍ shuˍ g'a k'o suh ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ chaw a shaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ cawˬ chaw G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Heˍbrehˇ 4:12 k'oˆ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh a shaꞈ cawˬ ve, chaw yaˇ ve co ha nyi ma hk'a peu-eˬ yawˇ chaˍ nyi g'a ve, dawˇ shiˍ g'a ve. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ chi hk'e yaw chaw ngaˬ hk'a yaw ngaˬ hk'a nawˬ dawˇ tawˆ la leh k'oˆ chehˇ mehˍ mehˍ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ehˉ 4 le. Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve, Pawˇluꞈ chaw nawˬ hui shiˍ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, Hpaˍriˍsehˇ hk'aw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ hk'oˆ k'awꞈ chehˇ sheˍ naˉ yawˇ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw yawˇ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 2 ehˉ 4 leh 5 chi hk'aw k'oˆ ve le. Nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yeˬ tuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ, ngaˬ tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, bon maˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh beˬ yuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve leh, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ, Pawˇluꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ maˇ cuˇ leh chaw htaꞈ hpeh yuˬ maˇ te k'oˆ ma. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh chaw htaꞈ hpeh yuˬ k'oˆ ma. Chaw htaꞈ nyi ma co ha g'aˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ le. Nawˬ awˬ to htawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw teˆ chehˇ leh, aˬ ma te leh bon kanˉ shiˉ kanˉ chi mvuh mvuh te laˬ htawˇ kaꞈ, teˇ ma haˉ ngaˇ ca hk'e le kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Teˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ te laˬ kaꞈ, dawˇ hk'e le maˇ k'ai, dawˇ law kuiˬ hk'e le maˇ k'ai, maˇ gaˬ. Nawˬ g'a dawˇ nyi cawˇ le, daꞈ kehˬ ve naˍ baˬ teˇ teh laˇ cawˬ laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh chaw htaꞈ hpeh yuˬ chehˇ laˇ. Nawˬ chi hk'e te-o, Peˍtruˆ te haˍ maˇ ceuˬ ve ngaˇ caˍ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ teˇ meꞈ hk'aw lo te ceh teˇ kaꞈ ngaˇ chi ma g'a ve. Nawˬ te laˬ ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ hk'awꞈ te laˬ ve te maˇ g'a htawˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh g'aꞈ te k'o, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a k'oˆ ma. Chi a yehˇ uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shu aꞈ hpeh yuˬ naˉ. Ngaˇ teˇ g'uiˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw a ciˉ jiˆ k'ai k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ chaw ngaˇ lonˉ chehˇ k'oˆ ma. Leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ chaw ngaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ ceuˬ ceh teˇ meh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ naˉ kuiˬ g'a k'ai k'oˆ ma. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ aꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ chaw ca paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw nawˬ hk'aˬ g'a k'ai le. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ g'a k'ai ve ngaˬ hui kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ heˆ shiˍ peuˬ k'o, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ te g'a ca ve ngaˬ hui. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ chaw ngaˇ lonˉ chehˇ k'oˆ ma. Nawˬ dawˇ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te chi teˇ te, ceˇ maˬ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ chaw ceuˬ chehˇ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ kaˉ k'awꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ dawˇ k'o, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve hk'aw hk'oˆ yaˇ venˇ hk'aw loꞈ la leh chehˇ-oˬ mehˍ. Chaw ceuˬ laiˉ chaw ceuˬ, aˬ hk'aˬ Laˇ huˍ liꞈ sawˇ hkeh mehˍ hkeh yaꞈ teˇ g'uiˬ saˍ leuˉ leh, maˇ mvuhˇ miˬ chaw, maˇ mvuhˇ miˬ chaw hk'aw kaꞈ chaw ceuˬ ehˉ k'awꞈ maˇ sheˍ ve le. Chi a ve Hpiˇliꞈ kanˉ te g'a caˉ daꞈ chehˇ ve paˍ oˆ paˍ oˆ k'o maˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ k'o, ngaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chehˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ ve chaw, chaw ceuˬ laiˉ chaw ceuˬ chehˇ k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ ceh teˇ meh, Kaˇlaˇ, Kaoˍliˇ, Hehˆ paˍ leh ngaˬ yonˍ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ ve hk'aw kanˉ te caˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ ngaˇ lonˉ geh awˬ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ma. Paw leˬ lonˉ laˇ hpu shi cawˬ paˍ oˇ teˇ g'uiˬ geh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ lonˉ cawˬ cawˬ hpuˇ vaˇ k'o ceˇ maˬ chehˇ a k'o nawˬ dawˇ nyi a. Ngaˬ hui chaw iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw chehˇ-oˬ k'oˆ ve, maˇ k'o iˉ kaˆ naˉ kuiˬ chaw ngaˬ hui chaw maˇ k'o vuiˇ kuiˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ cawˇ ve haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ te oˇ ve kaꞈ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aꞈ mawˬ g'euˆ k'awꞈ hpaw tcuh gaˇ naˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa k'ai-oˬ k'oˆ ve, shu ha lehˬ bon hkawˇ te kaꞈ, yaꞈ nyi chaw vuiˇ kuiˬ awˬ maˇ dawˇ nyi-oˬ mehˍ. Hk'aˬ naˉ naˍ aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, vuiˇ kuiˬ ve chaw chaw venˇ lonˉ hk'aw teˇ hpaw chehˇ la peuˬ ve, nawˬ maˇ yonˍ k'o, tcuh hk'aw k'a nyi, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ, maˇ chaw teˇ g'uiˬ, maˇ mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'uiˬ, Hehˆ paˍ yaˇ saˍ leuˉ saˍ maˇ ve leh shu k'awꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui hk'aoˍ teˇ g'uiˬ mawˬ tuˬ yoˬ le. Saˍtanˍ, Hawˇ k'oˍ, pa haˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve, teˇ nyi k'o, hpu paw leˬ meh leˬ sha hteˇ lonˉ, Hawˇ k'oˍ chaw cawˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ceˇ maˬ ve kaꞈ teˇ venˇ yoˬ mehˍ. Shu laˬ gaˇ ve hk'e chaw iˉ kaˆ naˉ kuiˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui chehˇ-oˬ ve hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a le, kanˉ te ve chi ve a ma le, hawꞈ hpaˆ teˇ g'uiˬ hpaw le, hawꞈ hpaˆ teˇ g'uiˬ hpaw yaˇ teˇ g'uiˬ shiˍ la chehˇ tcuh ve, shu iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw ca chehˇ la-oˬ k'oˆ ma. Ngaˬ hui ve kanˉ chaw geuꞈ hpehˇ ve ceh tiˉ loˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ keu piˇ ceh tiˉ loˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ pon k'o awˬ vuiˬ hpehꞈ le. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu saˍ laˍ hk'e le leh Liꞈ hpu ca maˍ tcuh piˇ hk'aˬ te te g'a k'o, nawˬ mawꞈ k'aw yaw leh k'oˆ piˇ maˇ g'a puiˉ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le Liꞈ hpu liꞈ mehˆ hpehꞈ tcuh hpehꞈ-aw laˇ. Te ve, caˇ ve, dawˬ ve, yaw ve teˇ g'uiˬ, nawˬ oˇ hk'e te g'a k'o lehˬ, nawˬ awˬ to chaw Liꞈ hpu hpehꞈ chehˇ k'oˆ ma. hk'e te ngaˬ lonˉ paw lehˬ meh lehˬ kaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma hk'aw teˇ yaꞈ yaꞈ juˆ keu piˇ-oˬ, yawˇ kaꞈ na tuˬ yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ shu hk'e le kaꞈ maˇ dawˬ. Oˇ hk'e ve oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ chi suhˉ nehˉ ceh yaw piˇ k'o yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te la k'o, ngaˬ lonˉ oˇ ve kaꞈ maˇ ponˬ yoˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti le, ceˇ maˬ ve chaw k'oˆ la k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ maˇ sha maˇ nga mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ mvuhˇ haw shaˉ g'a tawˍ daꞈ naˉ. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ chaw, a ciˉ vuiˇ chaw g'a pehˬ shaˉ vuiˇ naˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yehˇ naˉ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, hpu shi kaꞈ g'a yehˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ g'a taˇ naˉ, maˇ sha maˇ nga k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˇ chaw, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw chehˇ ve ngaˇ chaw, hk'aˬ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve le, ngaˇ laˆ mehˍ le, ngaˇ lonˉ teˇ g'uiˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ mehˍ. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ k'o, yawˇ hui teˇ g'uiˬ, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui cawˇ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ g'a k'o, awˬ bon cawˬ jaˇ yoˬ. A yehˉ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te chaw, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chaw, teˇ hkawꞈ nyiˇ hkawꞈ, ngaˇ hkawꞈ 10 hkawꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma. Pawˇluꞈ k'oˆ a ve, ngaˬ hui chaw bon kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ chaw g'uiˇ eˍ daꞈ paˍ hk'e le k'oˆ ma. G'uiˇ eˍ daꞈ paˍ hk'aˬ hk'e le ve le, marathon k'oˆ le, 1 kiˇ lo 2 kiˇ lo ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. 20, 30, 40 kiˇ lo k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ co-e ma chaw bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a caˉ daꞈ k'oˆ ma. Teˇ co-e ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ chehˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ yehˬ g'a tuˬ le. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yehˬ ka awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ ve le. G'a henˇ shiˍ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw g'a loꞈ e leh kanˉ g'a te ve, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'a k'oˆ hk'a yaw laˬ ve, Peˍtruˆ yawˇ te peuˬ-oˬ mehˍ. Peˍtruˆ yawˇ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve chi g'a hpuˇ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ ve shehˆ hk'awꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ e teˇ nyiˇ shehˆ awˇ nawˬ ceh k'aw nyi, Peˍtruˆ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ hk'aw loꞈ e leh a shu htaꞈ hpeh yuˬ ve le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ heˆ mehˍ. Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, ngaˇ lonˉ cawˬ maˇ jaˇ. Paw hkuˇ, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, Peˍtruˆ, Peˍteˍkuˆteˍ awˬ nyi bon maˍ teˇ yanˇ htaˇ, chaw 3000 g'aˇ G'uiˬsha yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve, chaw 3000 g'aˇ leh ngaˇ biˇ jaˇ nyi, nyi mawˬ laˇ awˬ hoꞈ ha. Chi chaw yaˇ te-a ve kanˉ meh k'o ma, G'uiˬsha te-a ve kanˉ k'o ma. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha chi hk'e te le awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve daꞈ ve kehˬ ve yawˇ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve chi a, Peˍtruˆ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ ca ve maˇ heˆ. Tcuh yaˇ liꞈ 15 ca nyi teˇ htaˇ, Peˍtruˆ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve maꞈ poˍ lonˉ Niˆkawˇdeˍ, Kawˇneˍliˆ, chi nyi g'aˇ chi awˬ meh chi, Kawˇneˍliˆ, Kawˇneˍliˆ liꞈ hkawˇ ka paˍ meh le, Kawˇneˍliˆ maꞈ poˍ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ca hpeh yuˬ ve, nawˬ hui k'oꞈ leh ca k'aw nyi Tcuh yaˇ liꞈ 10, chi ngaˇ lonˉ yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ peuˬ, yawˇ kanˉ te ve, yawˇ te a ve awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ hui g'a mawˬ le. Yawˇ te g'a hk'e le ngaˬ hui kaꞈ te g'a k'oˆ ma, ngaˬ hui kaꞈ te hpehꞈ k'oˆ ma. Ngaˇ ca ve oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ ca cawˬ, taˇ hkuiˇ ca k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ hkuiˇ ca le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ k'o, mvuhˇ haw cawˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ te leh, pehˬ shaˉ meuˆ loˍ la k'oˆ ma. Hk'e, nawˬ haw lo k'oˍ yaꞈ k'o mvuhˇ haw htiˍ daꞈ k'o, k'ai maˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ k'o mvuhˇ haw shaˉ cawˬ pehˬ shaˉ te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw meuˆ loˍ e k'oˆ ma. Oˇ hk'e te haw loꞈ k'oˍ cawˬ k'ai sha naˉ, k'oˆ gaˇ k'o, yawˇ hui cawˬ ngaˇ ca cawˬ mvuhˇ haw shaˉ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˬ k'oˆ ma. Chi a yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ nyi-oˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, ngaˬ hui chaw ca ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw shaˉ g'a nyi k'oˆ ma. Mvuhˇ haw shaˉ cawˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu. Peˍtruˆ yawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Kawˇneˍliˆ ca hpeh yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu k'ai k'oˆ piˇ leh yawˇ k'ai ve mehˍ. Chi yoˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shaˉ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'oˆ chehˇ ve. Chi a yehˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve naˍ baꞈ teˇ teh peuˬ leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ peuˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ te k'oˆ ma. Ngaˬ hui te gaˇ hk'e le g'aꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi hk'e te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ Peˍtruˆ hk'e le, zuhˬ htaˇ hk'a gaˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve le. OK, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le teˇ g'aˇ, teˇ geh bon lawˬ le. Awˬ bon jaˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la ve, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu tcuhˉ caˬ chi teˇ maˬ tsuhˇ kehˬ tsuhˇ hpu laˇ sheˍ. Tcuhˉ caˬ chi teˇ maˬ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon leh, shu awˬ pon nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ g'a tuˬ, dawˇ nyi tuˬ ve tcuhˉ caˬ teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ nyi le le daꞈ kehˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve a shaꞈ shu htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui hk'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ hui loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yawˇ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.